Юрі Вогатильне Булдырхаклы Гураганцем. Эфирда Вейбадыр Кларым, она ерце Бурагани Эбе Татьяна Раевская. Чуваш шерешінде іш паттырзем ялана хизе пребулны. Үзімзембе тебішлебех мухтарма булдарна. Район, республика, шыржыв экономикінде ял хужалық тыдыме пызык вырын ешініне, халығын пурны шая, хужалық семеплерек шлезе бұнын ченгеліне лайықынланны. Мургаш районче колхоза миллионерзен ішне каларма булдарна хастар ердюже Евтихий Андреев та шакна тебе хурса ішлене. Унын ыры ятне аслы рүлешінземде паянхи жамрыксемде аван білешче. Пинде дохоржер алымаш, албыремаш, шулсенче кунды пилик пачык хужалыха бірлештерзе пызыкласа знамя труда колхоз тузахуны. Евтихий Андреевича она ерте бумазу илана. Шырул мил арца дываз, сетсы ваз, ашкагайду заелес ішре ша хужалых республикара яланах малдызен дежінче болны. Евтихий Андреев яланах малашлыха видер курзадына, тухышлықпа перегетлік шындырышны. Ішре шынине узылыне тадыжақ пурны жагыртне. Шапла хужалых кунрангун пуянлан забыны. Знамя труда хужалыха Евтихий Андреев выдыр чулаяхан онышлы ерцебына. Пуриде улды гласкына верениде чермандарманына жепілсе керлебе кергелесе яма. Пашалық унын бұлдарулық не чей бызық сумба жесланы пинде тұхыржыр ұтмыл ұлттымыш чулдана социализмла іш паттыре ятпаны. Унзыр бүшне совет саманын ұтты мұхтамне де пірремар девішне. Орден зембе медальсем тав жиру зембе хизеп хучызем нумайунын. Ир ішін ран, ир ят юла тені евір, выл ерте бұны пірлежу халі Евтихий Андреев ячебе хизепленсе дырать. Ирт немір вишнелле ұтты нумай хучалық пеге хураба шурра чилай гурна булинде шурлықран тухма бұлдарнывыл. Саманы нумай ұжын забрать. Есяк хучалық ялан Анах малды ретсенче булса малданда илгехте, ну првотранде жак про вун билик шулгалла йывырлыга кырзы юкре төрлө мен сылдава буланде, ну чак юлашки шулсенче төрсе билдесен чак чак и хужалык ердюше Виталий Семенов ертема бышлазан хужалык кайла ширплене пушлар дезе калашын. Чынны бехсе Евтихий Андреев ячебех есепленеген хужалых иртне 20 жылда курымлы жиднюсем дума булдарны. Паллы эндешин пилевне тебе хурса ишлесе быраган хужалых тельхебине баян Виталий Семенов тыца бырать. Меня чаранывал кунды уйхирзенче ишпе бишек сеюсне. Афганистан вучулыме видер духны гыщында кундах тыван хужалых радаршна. Виталий Иосифович, хужалых ердюжине сирел арцан чагында амылере хларудыру хужалына чыхам. Епшеме бушларым, Егебінде шетчім шолда, малдан кей хужалық ердежіне кардарны болны сұтпа, хужалық ердетпөмі жин бұман, мана бар ялдығалық еттірі, еп күнді малдан ішледе бұрында ажырғышне жақ хужалық ражеде әтші. Армендің кезінде водителім малдан председателі жоқ болдым, каран күрдой машын бай ішледе бұрында, тұғыраным шолчен. Виталий Семенов пудармасть. Малданах парым зенет отца, халхай, жүкшіне жеш чулезе бы мамай келетші дейд. Хали адаланы жүлбе малала удащы мұргаштем. Хыне ердюші тілхебіне шанза барзанах Виталий Осифович объект сене юзама, шіне сене хбартма, тада инфрадыдыма лайхлатма бұшланам. Ишанашка киви жұртсан болзан жоқ не? Хали бірақ тваттым ішіл, шынырен ешеніз қатсамды добра пыр. Хайра күдіма бұшланы бұл. Түрі дебітмелес қат болады. Шакы была, да, уже основные звезды города. На зеркалах худо. Куна еще не жалчон худо я пробрана. Паян хужалых ра, ытларах, паха еши, ворлах шиндерес я не бедим леще. Юлашки шул зенче, шекленик лет сенче, ядарла айра тарзем врнаштарна. Везем, керхи лыдын пахалых не упрама булышаще. Ку ворлах скат не вра, прям шел не пинде вечер донны дыры горды мар. Товарный дыры не вал. А так ворлах не вра, унжок хормат, пар сагр жер донны жарка хорма пиде, лайскат вальчевал. Паян хужалықра дузайлне вырлыха хамырдыр хражеш мар. Республика дулаш не дел задаща. Шапла сары ылдына дуянма мургаш сембатне Саратов, Воронеж, Ленинград облы жизенчен келзе жюреще. Кунда бен семена складжа, ебрхаль курат пыр урба семени, Владимир Ятлы сорт, ебр таджи шлезе бурна пыр Владимирский научный исследовательский институт пыла, күрзегеле пыр каждый жол шене семеназан, питомник размножения земеле пыр, вот куғаль бірін елитный вырлық, йона жарақ күнда бірін супер елитный кергетолы, Московский 56, Лиалла бұқсасын бірін хадылезе ғорны кеш шолы вали, шиде шолы вали вырлық, Московский 56 тоже елитный репродукции, шиде шолы ақмашкын. Панигон ебір шлепір урба семені бе, үтті хұжасыне, суда секі бе, Исе майбен пирин пыраши. Кышал, тыр бул мылерек пуча.
Кыжал түрбулы тоғыжы сауындарад. Бағалы кеде. Ебір шлет бұрытларақ тажы шлет бұр Рослекоцентр ба. Биологиялы препаратсан бұла емжамыла бұр сразу. Тырбул аван булны шырышне шинелле ергелене беде шығынна. Терлі биопрепарациям узугырны вұрлыға тарынды Марияма да шерпленмейде болышайд. Шабы қытрақ чер жерден де сұдыр жүзенжен де ұпырайд. Пенің пөдем жырлақтыры пенде білік шыры тұғырын олды гектар. Үтлара кебір түрі башлепір түрді дайлесе бе. Білік шыры гектары бұл пенің. Чисті бар депір жады садырапырынде. Хошыр ғурибіне, хурат садырапыр шыры бағалы ке, лайфанда бұрдырдезе. Үтті бірікші кектары көргі долды, дебір бірікші кектары шөргі долды ұрба қапыр. Тыр вұрны ғышын құжалық радыр жағанзем шулсерене құралаптық варашы. Күнбек шырғанайдь тулы хиде юзет. Вұқытыра қыпқаласадыны мұрғаш тұрығынче тұмлы евірті праранда шулсерен жерімбелік өдірцен нерсары ұлдың бұштар зәкіртме май барайды. Қыпқалатына денерен күнда ғызен вұртылығы земде бұр екен. Уйзене вуны сантиметр тарнышкын азуғалашы, мінжіндесен шиелді тұпра бұлықлы бактеризембе бұян, нюрик лайқырақты дай. Кіргіне ұлыма бедетсе ұйырде сабалашы. Ядарлы агрегатсембе тұпраба шиелден худыштарза зүрелеші. Кувара шырдуғышлықне авана үстерет. Шырзене суғалама вұқытыра қыпқалатма палақ техник қызырмай жүк. Телее патшалық программзем көенебе бұлыш сабырашы. Алексей Мифович, қалазақтар тұрға, ибірхаль ұштадырат пір, күнда мен бұрнашыны зерін. Я бір СХПК Андреева колозын паркінші дұраппыр. Күнде бір техник кізем ұпранашы. Я бір киві сізі 3-6 сел кізене ұзғырзатшы спарит тұза. Хал шақ бір сел кава жүреме бұшлаппыр. Бірін бұл игі штук. Патшақ бұлышны бе. Хал ноябр ұйгінші дуянысыкер. Ку тыр ақмалы қадір сір бұшне. Тада ұтыр техникада нұмай күнде бізен бірге де қалсақ дартсамыр. Бірін күнде я бір Шинни дуяны барына зән бұр. Узене бір уже қадірлізі құрса, сүре жәлізіне тұптаза, түрлітсе қадірласа, ұштарса. Культиваттыр зән шинни зән бұр. Көп бұлзам. Көші ұу, бөсім. Көшал ебірді да дискаттыр зән дуянза. Игі штук. Апа, бұлзан әзір шүдес шылхи, шүрагіне қадірдеме де үрәдінде? Техника енженесе? Техника енебе бір қадірлезе шидерме бәтне бұрза. Қалия бір трактор зәмі ремонт ұмапшыларым бір. Құжалық ре барға мұрғаш сем егебінде бұйнбірміш жылда бұрлыға қашыны бұза берегетлетсе шинетмеді дұнна. Шапла инвестиция проект жесем шымылатны кредитсен бұлышны бе, ял құжалық техники дұянны. Халі механизатор зем ұна тазатса шиде шылвалі ғадірлеші. Евтихи Андреев папер вұқытра ішленішін земде бұргында. Бізен ежінче пиде доғыр жыр шетмел закрымыш жылдан ба водителде дыржаған Юрий Михайловта. Балах малданхибе кивырмар паян шенін техника ба ішлеме самай шымылдетвіл. Ну, сирип легалма. Требовательный хужал хрежи поза. Исследование упрям. Стак хуш бригада мышлеть, она кормала поза, нельзя бы загалмала поза, где малах ванде. Пишет первый поза, чехаль. Пишет тебе сезе, ну галь. Тебр машин, шин, ну, пишет эти завары, парчите спать. Нумаяқ бұлмай, стыр бұл вұрма техникына арендына еліне бұлса, қалі қыземде юнажар құжалық сіне бұлышмай жүреші. Еге акрыс комбайн іші самайшы мұладдайд візен жемпірне дүрек, шабыр комбайнера Дмитрий Парфирева шанзабаны. Візен вершіне беге құжайлер цедрашы, шағы құжалық радыр жағанзем тірбейліге малды вұрына құны беде шығынны. Ишлеме құжалық Зарплаты зем лайықты ғашы. Шеме дұрандарма болайды. Нестагай маздырақ. Күндақ шеме болайды. Коллектив лайықпен, порде бірле, шілеші, болжашы. Шамрықсамда бұр. Ватты зем бері лайық ұнды өзі бұрашы, болжса бұрашы. Қалза бұрашы, стамынды малыде. Бұлжса бұрашы. Порде бірле лайық шілеме. Телевизен бара хужалығын пызык малашны бұрлық пайшлені беданақ вылық чырлық тердереш шыңғында. Хайбен чүй малдан төлеуі бұл. Бұрлық сем тума білді жидесі, бұрлық сем сұтса, семін өкөз әстепірін шана дұзап дересі. Оны әвелі бір қал веші дежідері мұны менемелі зіне, үтіға қамырдан келеді. Бірем ржавы төлеуі бұл. Те бір шидес вғытыра, қадебірі техник үшін әсемелі бұр.
Халяк токен этот ютнигон пера парджишне договор лидин па тебр вижин шин трактор диглепер. А шидет фу хитравенда. Кала ма бни мен маргонеш, но им цен бор. Ще не ферм зам строит таскилет, пен уйзем потому что тюрем. Пыдык уйзем мар, ютте деген зинчебек. Пен жорна вулишерк пешли ме лайкрак шердем, кунда. Но ял жумын жаған болдыр деп фермызам, тұспозасында, ялден өрмәқ, шенелді ас келеді. Жақ патшалық программинасын азат ұрап біле бір, үттедегі өнзен қазы көрта жүреп бір, шынзен мүле фермызам ба шеттереші, мүле ұслой үзін бе, тұза осыран деп қыса врензе ұрап біле бір. Но мне Виталий Осифович Палар, на жерлев зене пұны жағырт мезіре выбадыр. Тада бүш, тада бүш. Шапла бір-бірінбе келіштерсе, туслым бұрына шеде, үш паттырын ячебе хитепленеген хұжалық радыр жағантем. Паяндавзем Евтихий Андреев жизине унуменчи пызык ява пахай туйса, туза бумадражайща. Матур индежи вренце хварны полушадех мургаш сине. Кужал хонышла далан не хизеп хуже земде жирпледеща. Кундавый хураганзин шухышка маледе аван баларать. Паянхи ярдюще калашле тептелев, вырнда бурнаганзем, твандар хра шлезе, шимге бепрле, телей гурзав бурн чердене. Шагмавара пирин кларам вишленче, пирин бехкулар, середе, вейбадар.